Tanke fornese bee moos iha Manleu aat halo konsumidór sira konsume bee merak. Komunidade Manleu Ana husu governu atu hadi'a tanke bee moos ne'ebé durante ne'e fornese bee moos, tanba tanke bee moos refere nakfera ona no halo bee sai merak. Udan boot halo ami-nia tanke rahun, to'o agora ami la hetan bee. Ne'ebé udan boot bee merak, ami tais mak hodi han, hodi hemu. Ami husu ba liu ba governu sira, tinta matan ba ami povu kbiit-laek sira. Atu hadi'a tanke, para ba povu nia moris, povu nia han, nia hemu, labele falta. Husu liu ba governu sira tenke loke matan ba ami povu. Ida-ne'e mak ami hakarak ezije liuliu ba ami-nia na'i-ulun sira, atu tau matan lalais ba bee ida-ne'e. Ami-nia bee ida ne'ebé mak husi ba ami-nia moris loroloron ninian. Ho mós estrada ida be husi Ultuki nian hodi sa'e to'o iha mota ne'ebá. Tenke hadi'a ba para bee ne'e hodi bele bá to'o hadi'a bee ne'e ka. Agora estrada mós kotu hotu. Agora bee ne'e atu bá mai saida de'it ka. Ne'e mak ami hakarak liuliu, Estadu tenke tau matan liuliu ba ami-nia bee ida-ne'e ho dalan liuliu ba ami. Ida-ne'e mak ami presiza liuliu. Bee merak, tanba mota boot ona bee ne'e merak. Bainhira ami tenke uza, tenke ho koadór ka tais, mak ami foin hemu, han hemu. Ami pasiénsia, ami tenke uza de'it ona. Ida-ne'e mak ami hakarak husu ba governu para atu tau matan lalais ba bee ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun komunidade, Diretór Operasaun Bee Moos Timor-Leste, João Piedade hateten, iha tempu badak tékniku Bee Moos Timor-Leste sei esforsu hodi rezolve problema refere atu fornese bee moos ba komunidade. Primeiru, nia kuandu liu ninia fo'er ka merak ne'e liu 1000 NTU, tékniku sira bolu hanesan ne'e, ne'e kimia uitoan, iha 1000 NTU liu ne'e ninia fo'er ne'e, ne'e ita trata la di'ak. Entaun ita tenke soe. Ita tenke soe ona. Iha menus de 1000, pelumenus nia tama iha 500 ba kraik, 800, 500 ba kraik, 300 ne'e ita bele trata. Ita bele trata. Entaun, kuandu merak ne'e ita tau hanesan ne'e, ita tenke taka iha bee matan, bee ulun, válvula sira-ne'e ita taka metin para ita soe. Ita kuandu soe, ita-nia inan-aman sira la hetan bee ona. Liuliu maka sistema sira ohin ha'u dehan ne'e. Sistema boot liu maka husi Tohu Metan mai. Husi bee moos Mota Comoro ulun mai. Kuaze kobrimentu ne'e iha 60% Dili laran ne'e asesu maka husi ne'ebá. Agora daudaun ita bee, ita-nia inan-aman sira ne'ebé ohin ha'u temi la naran saida, maibé esforsu tomak, ita-nia tanke bee mós iha, ita bele naran saida bele bá aproxima ita-nia inan-aman sira para pelumenus asesu lai, molok hein ita bá hadi'a tiha mota ulun, lalais tiha bee merak ne'e kuandu liu ona, ita bele trata, ita fornese ona ba ita-nia inan-aman sira. BTL nafatin odamatan nakloke ba ita-nia inan-aman sira, komunidade sira ne'ebé durante ne'e asesu ba liuliu bee moos mai husi Tohu Metan nian, bee moos mai husi bee ulun Comoro nian. Karik difikuldade ruma, ami-nia telefone disponivel. Uluk antigu dia 4 ami tau tiha ona iha ne'ebá, ita-boot sira bele telefone. Ou liña fiksu ne'ebé ami sempre tau iha ami-nia website, Facebook. Ita-boot sira bele telefone kualkér ora, ami bele fornese bee nafatin ba, disponivel fornese bee nafatin ba ita-boot sira iha kualkér ora. Ikus de'it ha'u husu deskulpa tanba ne'e interrompe boot ida ba ita-boot sira durante ne'e, fó tempu ba ami, grasas a Deus, karik udan tun ona, mota tun ona, ami bele bá hadi'a tiha kanu ne'e, para ita fornese nafatin asesu, ita-boot sira asesu bee na, bee fila fali hanesan baibain. problema bee moos la'ós akontese de'it ba suku Manleuana, maibé iha mós suku sira seluk iha kapitál Dili, tanba governu la konsege rezolve. Leopoldina de Carvalho, Adérito Ximenes, GMN.